Ok. Hoy quisiera comenzar la palabra y me gustaría comenzar con el tema No Worries, Be Happy. Today I'm going to start with the word, and the title is No Worries, Be Happy. Me imagino que ustedes se acuerdan de una canción, ¿verdad que sí? I know that you guys remember a song. Me gustaría que el que tenga palabra puede encender su palabra, puede buscar en su Biblia, y está la palabra en Mateo 6. Those of you who have your Bibles, you can turn it on the phone or take out the actual book, and we're going to go to Matthew 6, verse 25. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Por eso les digo, no se preocupen por su vida, qué comerán o beberán, ni por su cuerpo, cómo se vestirán. ¿No tiene la vida más valor que la comida y el cuerpo más que la ropa? Therefore I tell you, do not worry about your life, what you will eat or drink, or about your body, what you will wear. Is not life more than food and the body more than clothes? Vamos a cerrarlos hoy, vamos a orar. Padre Celestial, te doy las gracias, Jesús. Yo te pido, Dios, que seas tú ministrando nuestra vida, Señor. Seas tú, Dios mío, ministrando la vida de mis hermanos como me ministraste a mí, Señor. En el nombre de Jesús te doy las gracias, Padre. Amén, amén y amén. Yo no sé cuántos de ustedes se acuerdan de su niñez, I don't know how many of you remember your childhood, pero qué simple y qué fácil era porque éramos tan felices. and it was so simple because we were so happy. No necesitábamos mucho para ser felices. We didn't need a lot to be happy. Si nos ofrecían chocolate, éramos felices. If they offered chocolate to us, we were happy. Si nos dejaban dormir tarde, éramos felices. If we got to sleep in late, we were happy. Si nos dejaban desayunar mantecado, estábamos bien. If we could have ice cream for breakfast, we were happy. Éramos felices, no importando la situación del clima, no importando lo que comiéramos, éramos felices. We were happy no matter the climate, the weather, or any situation. Éramos felices cuando íbamos en el carro y podíamos mirar por el cristal cuando íbamos para casa de la abuela. We were happy when we were in the car and we could see out the window that we were heading to a grandma's house. Éramos felices cuando tirábamos piedra en algún cuerpo de agua y podíamos ver las ondas. We were happy when we threw stones in water and we could see how it bounced. Éramos felices cuando a veces estábamos afuera y nos podíamos mojar con la manguera. We were happy when we were outside and we could play with the hose and get wet. Yo vivía en un campo y yo también me entretenía corriendo las gallinas de mis vecinos. I lived in the countryside and I would be entertained running around with the chickens of my neighbors. Qué alegría era mirar y ver que el palo de mangoses tenía mangose. It was so happy for me to see that the mango tree had mango. Qué felices éramos cuando venía el primo y podíamos jugar un poquito de esconder o cualquier cosa. We were so happy when our cousin came over and we could play hide and seek. La felicidad era simple de alcanzar y la mayoría de las veces estaba relacionada con experiencias. Happiness was very easy to reach and it was usually attached to experiences. Los objetos no eran importantes y si tomaban importancia era porque los compartíamos. Objects were not important, and if they were important, it was because we shared them. Qué felices éramos cuando estábamos en la sala compartiendo un chocolate o un café y podíamos pasar un tiempo simplemente dialogando. We were so happy when we were in the living room sharing hot chocolate or coffee and we could just talk. Cuando era la maravilla de estar en una sola conversación. When we had the wonder of just one conversation. Éramos felices y no importaba si venía el vecino o la vecina, siempre había comida para todo el mundo. We were happy, and even if the neighbor came over, there was always food for everyone. Lo importante era que estábamos juntos. The important thing was that we were together. Quiero hablarle un poco de la experiencia que tuvimos en Puerto Rico cuando vino el huracán María. I want to talk a little bit about the experience we had in Puerto Rico when Hurricane Maria came. Yo no sé si algunos de ustedes estuvieron presentes durante ese desastre. I don't know if any of you were present during that disaster. Para los hermanos que quizás no son de Puerto Rico, fue un huracán categoría casi entre 4 a 5. But for those who were not present or didn't live in Puerto Rico, this hurricane was category 4 to 5. Y realmente devastó el país completamente. And it was completely devastating for the country. Mi papá tenía una planta eléctrica
My dad had hear myself, generator, pero no sabía cómo prenderla. but he didn't know how to turn it on. Así que estuvimos sin luz y sin agua por casi mes y medio. So we were without light, electricity, and water for almost a month and a half. En el huracán aprendimos a valorar lo simple. And during the hurricane or after the hurricane, we were able to value the simple things. Si había algo que comer y había agua que beber, estábamos bien. If we had something to eat and water to drink, we were fine. No había electricidad ni televisor. La gente hablaba y podía reírse entre vecinos y reuniones afuera. There was no electricity and no TV. People would talk and would have meetings outside of the house. No había internet There was no internet, y sobrevivimos sin and we internet. survived without internet. No había agua potable y recuerdo que nosotros teníamos una cisterna. I remember we had a cistern and we didn't have any water. Y teníamos casi 300 galones de agua en el techo. We collected almost 300 gallons of water in the cistern on top of the roof. Y dijimos, estamos bien, no hay problema. And we said, we're good, no problem. El huracán era tan fuerte que rompió los tubos de la cisterna. The hurricane was so strong that it broke the cistern. Y los 300 galones de agua se fueron. And we lost all 300 gallons of water. Y comenzamos a pensar qué podíamos hacer para buscar agua. And we started to think, what can we do to get some water? Eso es lo que la gente hace cuando no tiene internet ni mucho entretenimiento. That's what people do when they don't have internet but a lot of entertainment. Teníamos que inventar cómo íbamos a bañarnos, We had to find out how we were going to take a shower, cómo íbamos a lavar la ropa. how we were going to do the laundry. Así que miramos que habían unos huecos en el alero There were some holes around the roof, y buscamos unos tubos y los conectamos todos. and we put some pipes down there and we connected them. Y adivinen qué, And what happened? llovió y tuvimos agua. It rained and we collected the water. Yo no estoy diciéndole que yo me creía MacGyver. I'm not telling you I thought myself to be MacGyver. Es un chiste bien retro porque muchos de ustedes no saben quién es MacGyver. A very retro joke because a lot of you don't know who he is. Creo que se vieron los 42 que tengo. Pero MacGyver era una persona que le daban un palito, unas cositas y sacaba un invento espectacular. MacGyver could get a stick and some paper clip and make a huge invent. Aprendimos que se podía vivir con muy poco. We learned that we could live with very little. Lavábamos a mano la ropa We wash our clothes by hand, y recuerdo que la secábamos al sol. and we would dry it just hanging it to the sun. Me acuerdo que Ebony estaba embarazada en ese tiempo I was pregnant at that time, y éramos felices. and we were very happy. Fue duro, It was very hard, pero éramos felices. but we were happy. Recuerdo que tuvimos que aprender a esperar. We had to learn how to wait. Recuerdo que en Puerto Rico el que tuviera gasolina era bendecido. In Puerto Rico, whoever had gas was blessed. Recuerdo que dijeron que venía gasolina para un puesto cerca de mi casa. One day, they said that a truck with gas was coming to this gas station near to our house. Y esta señora con una barriga, And me, with my pregnant belly, estuvimos 16 horas esperando por gasolina. we were 16 hours waiting for gas. ¿Y saben qué es lo peor? And guess what? No llegó la The truck gasolina. never arrived. Aprendimos lo resilientes y resistentes que pudimos ser. We learned how resilient and resistant we could be. Ahora tenemos miedo que nuestros hijos tengan un poquito de calor. Now we're afraid that our kids could be a little hot. Y recuerdo cómo Diego se tomaba unos sueños exquisitos bajo el calor sabroso de Puerto Rico. And I remember how Diego took wonderful naps in the heat of Puerto Rico. No era cómodo como vivíamos, pero nos We teníamos. didn't live comfortably, but we had each other. Aprendimos a ayudar y a recibir ayuda. We learned how to help and receive help. Aprendimos a compartir y a no botar mucho. We learned how to share and not throw a lot away. Todo se compartía y nada sobraba. We shared everything and there was no leftovers. Creo que la felicidad tomó un giro diferente. I think happiness took a little twist.
La felicidad en ese momento simplemente era que nos teníamos y que pudimos sobrevivir. Happiness at that moment was that we had each other and we could survive. Hay felicidad luchando por los tuyos. There is happiness in fighting for your people. Hay propósito en luchar por los tuyos. There is purpose in fighting with your people. Pero la lucha no puede ser más importante que el motivo de la lucha. But the fight cannot be more important than the motivation for the fight. Se lucha para vivir, no se vive para luchar. You fight to live, you don't live to fight. Sorry, me emocioné mucho. I got excited. Gracias. El trabajo es honra y el trabajo pone pan en la mesa. Work is honor and it puts food on the table. Pero el trabajo no puede convertirse en tu motivo ni en tu inspiración. But work cannot become your motivation and inspiration. Tu trabajo no te da identidad. Your work does not give you identity. Tú eres la identidad de tu trabajo. You are the identity of your work. Ahora mismo se está discutiendo, los expertos están discutiendo Now the experts are having a discussion cómo la inteligencia artificial va a desplazar millones de personas. how AI is going to put a lot of people out of work. Y los sociólogos están investigando cómo esto va a afectar la psicología de la gente. And sociologists are investigating how this will affect the psychology of people. Porque hay gente que desarrollaron o desarrollan su identidad de acuerdo a lo que son en su trabajo. Because some people develop their identity according to what they are in their work. El tiempo no se detiene. Time does not stop. No puedes conformarte con ser testigo de lo que estás viviendo. You cannot just be happy with being a witness of what you're living. No puedes vivir en piloto automático. You cannot live on autopilot. Tienes que vivir y tienes que disfrutar. You need to live and enjoy life. El trabajo y el dinero solo son medios, no son la razón. Work and money are just the medium, they're not the reason. La búsqueda de dinero siempre trae una recompensa vacía. Seeking money only brings an empty reward. A veces buscando riquezas podemos perder el verdadero tesoro. Sometimes looking for riches, we lose the real treasure. El mundo nos ha querido vender varias ideas para sustituir el gozo de servir a Dios The world has tried to sell us ideas to substitute the joy of serving the Lord, y de que Dios sea el primado en nuestros and corazones. that God has the first place in our hearts. Número uno de los engaños que tiene el mundo es la necesidad de consumir. The first lie is the need for consumption. La sociedad tiene un patrón de consumo, el cual sin querer podemos estar adoptando. Society has a pattern of consuming things that we could be adopting. El consumir constantemente nos lleva a tener un vacío constante y no a valorar lo que tenemos. Consuming constantly will make us empty and not value what we already have. A veces no queremos tener el tiempo de disfrutar lo que tenemos. Sometimes we don't even want to have the time to enjoy what we have, Y todo pasa a ser desechable. and everything becomes disposable. Somos la sociedad que tenemos zapatos para todos los días de la semana. We are the society that has a pair of shoes for every day of the week. Somos la sociedad que nunca encuentra qué ponerse o qué comer, We are the society that never knows what to put on or what to eat. teniendo la alacena o tu closet lleno de ropa o tu alacena llena de comida. Having a closet full of clothes and a pantry full of food. En primera de Timoteo, capítulo 6, versículos 7 al 8 dice: porque nada trajimos a este mundo y nada podemos llevarnos. Así que si tenemos ropa y comida, contentémonos con eso. For we brought nothing into the world and we can take nothing out of it, but if we have food and clothing, we will be content with that. Hay otra cosa que es la idea del perfeccionismo. There's another thing called the idea of perfectionism. No hay felicidad en buscar la perfección. There's no happiness in seeking perfection. La perfección es solo una idea, Perfection is just an idea. porque no hay nada perfecto en este mundo. There is nothing perfect in this world. El perfeccionismo trae un gran peso emocional. Perfectionism brings a huge burden emotionally. Serás duro contigo y serás duro con los You demás. will be harsh with yourself and with everyone else. Esta idea no es sostenible y su búsqueda es perseguir el viento. This idea is not sustainable, and the idea is that you're following the wind. El perfeccionismo trae la culpa y sostiene un sentimiento de desagrado constante. Perfectionism attracts guilt, and you're always not happy.
Dios no está interesado en la perfección, God is not interested in perfection. porque Él sabe que no tenemos la capacidad de ser perfectos. He knows we're not capable of being perfect. Dios está más interesado en la confianza que tú tengas con Él, God is more interested in the trust you have in Him, en que puedas descansar sabiendo que sí Él es perfecto. that you can rest knowing that He is perfect. Por eso menciona la gracia, porque su gracia es suficiente para cubrir multitud de errores. That's why He mentions grace, because His grace is enough to cover all multitude of sins. No lo harás perfecto y descansa en que todo saldrá descansa que no todo saldrá como está planeado. Don't try to be perfect and rest on the idea that not everything's going to come the way you planned it. Mejor ser flexible a los cambios y descansa en el poder de Dios. Be flexible to changes and rest in the power of God. En 2 de Corintios capítulo 12, versículo 9 dice, pero Él me dijo, te basta con mi gracia, pues mi poder se perfecciona en la debilidad. Por lo tanto, gustosamente presumiré más bien de mis debilidades para que permanezca sobre mí el poder de Cristo. But He said to me, my grace is sufficient for you, for my power is made perfect in weakness. Therefore I will boast all the more gladly about my weaknesses, so that Christ's power may rest on me. Otra de las cosas que nos vende el mundo es la obsesión por el control. Another thing that the world sells to us is obsession with control. La carga de querer tener control siempre pone más peso en nuestro diario. The burden of wanting to have control will make our daily lives more difficult. La obsesión por el control nos desilusiona constantemente y nos hace cuestionarnos constantemente. Gracias. The obsession with control disappoints us constantly and makes us question ourselves constantly. Esto nos vuelve rígidos, estrictos y amargados. It makes us bitter, strict, and rigid. Cuando no sale como lo planeaste o no salió bien y tienes otro resultado, When things do not come the way that you plan them and you have another result, te enojarás y solo te llevará a analizar la situación you will get mad and would only take you to analyze the situation con la intención de ver qué fue lo que hiciste mal. with the intention of finding out what is it that you did wrong. No hay gozo ni felicidad en esto. There's no joy or happiness in this. No estás disfrutando el camino, You're not enjoying the way ni la espontaneidad de la vida. or the spontaneity of life. Los cambios te llevarán a culpar a otros y si no hay otros, a ti mismo. Changes will make you blame others, and if there's no others, you will blame yourself. Relájate y disfruta de lo inesperado. Relájate porque Dios está en control. Relax and enjoy the unexpected. Relax because God is in control. Isaías 26:3 dice, tú guardarás, este es mi versículo favorito, tú guardarás en completa paz aquel cuyo pensamiento en ti persevera, porque en ti ha confiado. You will keep in perfect peace those whose minds are steadfast because they trust in you. Otro de los errores es que a veces damos por sentado las cosas. Another mistake is that we take things for granted. Hay una práctica muy americana There's a very American practice, y es el deseo de guardar para el retiro. and it's that desire to save for retirement. Guarda para después. Save for later. Trabaja y acumula para cuando seas viejo. Work and accumulate for when you're old. Muchas veces no se disfruta nada en el presente. Many times you don't enjoy anything in the present. Solo se analiza y se contempla el futuro. You just analyze and look forward into the future. Mi pregunta es, ¿por qué das por sentado que va a llegar el futuro? Why do you believe that the future will arrive? ¿Por qué no comienzas a disfrutar lo que tienes? Why don't you start enjoying what you have? Es importante que guardes, It is important to save, pero guardar no lo es todo. but saving is not everything. Es importante que disfrutes del fruto de tus manos. It is important that you enjoy the fruit of your labor. En Lucas 12, versículos 19 y 20 dice, y diré, alma mía, ya tienes bastantes cosas buenas guardadas para muchos años. Descansa, come, bebe y goza de la vida. Pero Dios le dijo, necio, fuerte, ¿verdad? Necio, esta misma noche van a reclamar tu vida o la vida
¿y quién se quedará con lo que has acumulado? And I'll say to myself, you have plenty of grain laid up for many years. Take life easy, eat, drink, and be merry. But God said to him, you fool, this very night your life will be demanded from you. Then who will get what you have prepared for yourself? Otra de las cosas que nos han vendido es llenar nuestros vacíos existenciales con cosas materiales. Another lie is that we fill our existential voids with material things. El vacío de Dios, de su paz, de tus insatisfacciones, no puede ser llenado por lo material. The emptiness that you have to fill with God, you cannot fill with material things. Quizás están comprando tiempo de escape, Maybe you're buying time to escape, pero jamás te darán sanidad y menos llenarán tu vacío. but you will never be healed, and it will not feel the emptiness. Hay veces que jugamos como cuando tenemos un perrito y tenemos un palito y lo lanzamos. Sometimes we play like when we have a dog and we throw a stick for them to fetch. Disfrutamos, ¿verdad? Cuando el perrito encuentra el palito y nos trae. We enjoy when the dog finds the sticks and brings it back. Pero a veces nosotros somos como ese perrito. But sometimes we are like that dog. Pero no simplemente encontramos el palito. Not only we find a stick, Es que cuando encontramos el palito, is that when we find it, decimos, esto era. we say, this is it. Yo creo que si lo lanzo más lejos me va a saber mejor. I think if I throw it farther, it will be better, taste better. Y le decimos al dueño, tíralo más lejos. When we say to the owner, throw it farther away, Yo lo voy a buscar. I will get it. Y comienzas a seguir buscando algo que ya tuviste en las manos. And you continue to seek something that you already had in your hand. Porque no te llenó la primera recompensa que tuviste. Because you were not filled by the first reward you had. Es simplemente disfrutar de buscar una recompensa y no estar satisfecho con lo que tienes o lo que disfrutas en el momento. It's about enjoying, finding the reward, and not enjoying what you have at the moment. Hay gente que no sabe dónde encontrar la felicidad A lot of people do not know where to find happiness. y viven toda la vida buscando el rush de ir tras una nueva recompensa. And they live their entire life after the rush of finding a new reward. Trabajan, se sacrifican, lo luchan y cuando lo tienen, no es suficiente. They work, they sacrifice, they fight for it, and when they have it, it's not enough. No trae alegría. It doesn't bring happiness. Al final solo tendrás soledad, At the end, you're only going to be lonely, insatisfacción y remordimiento. and satisfaction and remorse. Deja de continuar buscando si ya tienes suficiente. Deja. Okay, stop looking if you have enough already. Disfruta de lo que tienes con los que tienes. Enjoy what you have with the people that are with you. Deja de pensar que lo próximo será mejor. Stop thinking that the next thing will be better. La obsesión de lo nuevo te hará menospreciar lo hermoso de lo que alcanzaste. The obsession with the new will make you diminish the value of what you have. En estos días tuve una persona en mi oficina And these days I had someone in my office y me decía, José, este ha sido mi mejor año y apenas es julio. He said, Jose, this has been my best year and it's only July. Mi compañía está creciendo. My company is growing. Compré una casa hace poco de 1.8 millones de dólares. I bought a house worth $1.8 million. Y usted dirá, aleluya, yo Say hallelujah. estaría contento. I'd be happy. Y él me decía, y esta fue la parte que me impactó. This is the part that impacted me. Él comenzó a llorar, He started to cry. pero un hombre llorando siempre impresiona. A man crying is always impressive. Y me decía, no sé cómo llenar el vacío que tengo en mi corazón. I don't know how to fill the void that I have in my heart. Muchas veces nosotros pensamos que tener el dinero lo resuelve todo. Sometimes we think that having money takes care of everything. Pero lamento decirte que en mi oficina todos los días veo como eso no es cierto. But I am sad to tell you that in my office every day I see how that is not true. En Juan capítulo 6, versículo 27 dice, trabajen, pero no por la comida que es perecedera, sino por lo que permanece para vida eterna, la cual les dará el Hijo del Hombre. Dios el Padre ha puesto sobre él su sello de aprobación.
Do not work for food that spoils, but for food that endures to eternal life, which the Son of Man will give you, for on him God the Father has placed his seal of approval. Otra de las cosas que también el mundo nos ha vendido es el sentido de insatisfacción constante. Another thing the world has sold to us is that feeling of constant dissatisfaction. Y yo no soy fanático de meter al diablo en muchas cosas, And I'm not a fan of blaming the devil on a lot of things. pero esto lo trae el mismo enemigo. But this is brought by the enemy. Es más, creo que es una de las mejores armas que tiene. And I think this is one of his best weapons. Gracias. Esto le pone al ser humano la carga de que no es suficiente, This places a burden on the human being that they're not enough. de que no tiene lo suficiente y que no es suficiente. That they don't have enough and they're not enough. Deja de creer esa mentira y repréndela en el nombre de Jesús. Stop believing that lie and rebuke it in the name of Jesus. Valora lo que tienes. Value what you have. En Juan capítulo 4 versículo 13 al 14 dice: Jesús respondió y le dijo: cualquiera que bebiere de esta agua volverá a tener sed, mas el que bebiere del agua que yo le daré no tendrá sed jamás, sino que el agua que yo le daré será en él una fuente de agua que salte para vida eterna. Jesus answered, everyone who drinks this water will be thirsty again. But whoever drinks the water I give them will never thirst. Indeed, the water I give them will become in them a spring of water welling up to eternal life. Otra de las cosas que también nos traen problemas o que el mundo nos ha vendido es la preocupación por lo que los demás piensan. Another thing that the world has sold us is this worry about what other people think about us. Los discursos modernos de motivación o de autoayuda nos han tendido una trampa. The modern speeches on motivation and self-help have entrapped us. Es pensar que la gente no se mide de acuerdo a lo que es, sino a lo que tiene. It's the idea that people are not measured by what they are, but what they have. No podemos creer la mentira que nuestra identidad depende del nombre de diseñador que tenga nuestra cartera o que tenga nuestra camisa. We cannot believe the lie that our identity is based on the designer that's on our shirt or our purse. He escuchado a padres decirme que temen que sus hijos les hagan bullying porque tienen zapatos de $100. I've heard parents tell me that they're afraid that their kids will be bullied because they have $100 shoes. En esta trampa hemos caído muchos We fell in this trap, many of us. y no debe ser así. And it shouldn't be like that. Mi papá tenía un decir: My dad had a saying, nos arropamos hasta donde dé la frisa. we cover ourselves until the blanket is enough, I think. There's no way to translate that. Wow. Hay tiempo de caminar en Jordan y hay tiempo de caminar con Walmart. There's time to... There's time to walk using Jordans and time to walk using Walmart shoes. Hay tiempo que se come filet mignon y hay tiempo que se come arroz blanco con 2 huevitos encima. Some days you'll eat filet mignon, other days you'll eat rice with 2 fried eggs. Pero tiene que estar blandito, ¿verdad que sí? Ven. They have to be runny, so you know. En la abundancia y en la escasez hay que aprender a sonreír. In abundance and when we lack things, we have to survive. Hay que aprender a ser feliz en tiempos difíciles y en tiempos de We abundancia. need to be happy in good times and in hard times. Y nosotros y los nuestros tienen que aprender esa lección. And us and our people need to learn this lesson. Hay veces que la vida te va a llevar a estirar el peso. A estirar el peso. Sometimes life will make you stretch your dollar. I was going to say like throw. La Biblia dice en Filipenses 4, versículo 12: sé lo que es vivir en la pobreza y lo que es vivir en la abundancia. He aprendido a vivir en todas y cada una de las circunstancias, tanto a quedar saciado como a pasar hambre, a tener de sobra como a sufrir escasez. Todo lo puedo en Cristo que me fortalece. I know what it is to be in need and I know what it is to have plenty. I have learned the secret of being content in any and every situation, whether well-fed or hungry, whether living in plenty or in want. I can do all this through Him who gives me strength.
Nosotros tenemos que valorar más la experiencia que el premio. We need to value more the experience than the prize. Debemos valorar más la sonrisa y la paz We need to value more the smile and the peace, que el dinero y la presión que éste trae. the money and the pressure it brings. Yo no hablo de vivir como pobre ni vivir en miseria. I'm not talking about living like poor people or in misery. Hablo de tratar de buscar de más y perderse en el camino. I am talking about trying to find even more and get lost along the way. No debemos sacrificar lo verdaderamente importante. We cannot sacrifice what's really important. Muchas veces luchamos para agradar a otros. A lot of times we fight to make other people happy. Luchamos por alguien que no tiene compromiso con nosotros. We fight for people who are not committed to us. Luchamos por probarle algo a alguien y para colmo, cuando lo pruebes, ni se alegrará de tus bendiciones. We fight to prove something to someone, and when you achieve it, they are not even happy for you. A veces nos olvidamos de nosotros por vivir tratando de agradar a We otros forget about ourselves because we're trying to impress other people. o tratando de adquirir o buscar la validación de la gente. Because we're trying to find or acquire validation from others. Me voy a sincerar. I'm going to be honest. Yo tengo un carrito que es un Honda Civic del 2013. I have a Honda Civic 2013, Casi tiene 200,000 millas. almost 200,000 miles, Pero no debe nada. but it's paid for. ¿Qué les quiero decir? Antes yo me avergonzaba de ese carro. What did I want to say? Before, I would be embarrassed by that car. Cuando yo iba a ver a algún cliente, el carro lo dejaba. Yo creo que 2 casas o 3 casas antes. When I went to see a client, I would park my car two houses down the street. Sentía vergüenza de mi Honda Civic. I was ashamed of my Honda. Y hasta en ocasiones sentí vergüenza de donde yo vivía. And sometimes I even felt ashamed of where I lived. Vivo en un townhouse que en una comunidad bastante modesta. I live in a townhome in a very modest community. Y cuando a veces venía gente a verme, tenía esta preocupación de si será suficiente lo que tengo. And sometimes when we had people over, I would think, is enough what I have? Y tuve una revelación. And I had a revelation. Ay, Jehová. Escuché una canción de este caballero. I listened to a song by this guy. Ese es Daddy Yankee. That's Daddy Yankee. Y él dice en una canción, más vale ser dueño de un peso que esclavo de 2. And in a song he says, it is better to own $1 than be a slave of 2. ¿Por qué yo debo pensar en lo que otros piensen de mí? Why do I need to think about what others think about me? ¿Por qué lo que otros piensen de mí me debe hacer sentir menos? Why what other people think about me should make me feel less? Si usted quiere pensar que yo no tengo, amén por eso. If you want to think that I don't have, amen to that. Y si usted quiere pensar que soy maceta, amén por eso. If you want to think that I'm stingy, amen to that. No gastemos por mantener un estatus o para que otros se maravillen. Let's not spend money to maintain a status or to impress other people. Mantengámonos reales. Let's keep it real. Porque mi felicidad no depende de lo que otros piensen. Because our happiness does not depend on what other people think. Mi felicidad depende de quién pongo mi delicia, My happiness depends on where I put my joy, no en quién me valida. not in who validates me. Busque el sello de aprobación de Dios, no el de los hombres. Seek for God's seal of approval, not men's. Yo creo que, perdón. El Salmo 37, 3, 4 dice, confía en el Señor y haz el bien. Establécete en la tierra y mantente fiel. Deleítate en el Señor y Él concederá los deseos de tu corazón. Trust in the Lord and do good. Dwell in the land and enjoy safe pasture. Take delight in the Lord and He will give you the desires of your heart. Water break. Les tengo una historia. I have a story for you. Hubo una vez un señor que vivía en una aldea muy pobre en un país muy lejos. There was this man who lived in a very poor village in this country very far away. Y tuvo la oportunidad de venir a Estados Unidos. He had the opportunity to come to the United States.
Y tuvo una semana en Estados And he Unidos. spent a week here in the United States. Y él regresó a su tribu. And he went back to his tribe. Y todo el mundo estaba escuchándolo como él hablaba de este país rico. And everyone was listening to how he was talking about this rich country. Y la gente se maravillaba. And people were wondering. Este le decía, fui a un país que la gente come 3 veces. He said, I went to a country where people eat 3 times a day. Y a veces tienen hasta para comerse dentro de la entre comida, comen también algo. And sometimes they have enough to snack between meals. Eran tan ricos que podían elegir lo que iban a comer. They were so wealthy that they could pick what they wanted to eat. Y eran aún más ricos que teniendo comida, And they were so wealthy that even having food, iban a lugares para que le prepararan comida y comer. they would go to places that other people would prepare food and they would eat it. Es increíble. It's unbelievable. Tenían un techo y no se mojaban por la They lluvia. had a roof and they wouldn't get wet when it rained. No tenían que salir para buscar agua. They didn't have to go anywhere to get water. Ustedes pueden creer que había una llave que ellos le hacían así y salía agua. Can you believe that they had like a faucet that they turned and water came out? Ellos tenían unas cajas en las que ellos se movían y no eran caballos. They had boxes in which they moved and they were not horses. Le llamaban autos. They called them cars. ¿Y saben qué era lo mejor de esto? And you know what's the best part of it? A veces tenían uno por cada integrante de la familia. Sometimes they had one for each member of the family. Muchos de ellos comían tanto Many of them ate so much que hasta en ocasiones tenían unas libritas de más. that in occasion they had some extra weight. Y crearon unos lugares que se llaman gimnasios. And they built places called gyms Para cuando comas de más, vayas y después puedas comer so más. that when you eat a lot, you can go to the gym and then eat more. ¿Qué te quiero decir con esto? What am I trying to tell you? Somos ricos. We are rich. Una persona promedio en Estados Unidos, y esto más o menos lo busqué, dice que un promedio de personas que se gana $30,000 al año, An average person will make $30,000 a year. dice que está en el 5% de las personas más ricas del mundo. It says it's in the 5% of the richest people in the world. Quiere decir Meaning que si usted se gana $30,000 al año, that if you make $30,000 a year, usted es más rico que el 98.7% de la gente del mundo. you're richer than 98.7% of the people in the world. Somos bendecidos. We are blessed. Hace casi 3 años atrás tuve una experiencia muy fuerte en mi vida. Almost 3 years ago, I had a very hard experience in my life. Muchos de ustedes saben la historia. Many of you know this story. Quiero tocar la misma historia desde otro punto de vista. I want to talk about the same story from a different point of view. Tuve una situación con mi presión arterial I had a situation with my blood pressure, y obviamente las noticias que tú escuchas no son positivas. and obviously the news that you listen to mostly are not positive. Y recuerdo que en la cama la gente iba y veían que mi presión no bajaba. And I remember when I was laying in bed, the nurses came and they saw that my pressure wouldn't go down. Tenía lo que se le conocía como una crisis hipertensa. I had a hypertension crisis. Wow. You're the best. So, Y les puedo decir que estando en ese lugar en la cama, cuando escuchaba al doctor decirme, hay un problema porque tu presión no baja. and when I was laying in bed, I could hear the doctor saying, there's a problem because your blood pressure is not coming down. Una de dos cosas, o te da un ataque al corazón o te da un derrame cerebral. There's 2 possibilities. You can get a stroke or a heart attack. Y créanme que cuando estuve en ese momento nunca pensé en mi cuenta de banco, And when I was at that moment, I never thought about my bank account. ni pensé en mi casa, I didn't think about my house. ni pensé en los viajes. I didn't think about the travels. Yo solo quería estar en ese momento con mi familia. I just wanted to be with my family at that time. Yo quería disfrutar cada segundo de ellos. I wanted to enjoy every second of them. Quería escuchar nuevamente la voz de mi hijo Daniel decirme papá 15,000 veces en el día. I wanted to listen to Daniel's voice calling me Papa
1,500 times in a day, tratando de buscar mi atención. trying to get my attention. Quería sentir el abrazo de mi esposa. I wanted to feel the hug of my wife. Quería experimentar algo tan simple como el abrazo de mi hijo Diego I wanted to experience something as simple as the hug of my son Diego. y poder ver su carita cuando se sonrojaba cuando yo decía algo que para él le parecía una charrería. And to see his face when he blushes anytime I say something that's not appropriate. Yo solo quería tener tiempo de vivir, I just wanted to have time to live, de ver mis viejos, to see my parents, de ver mi hermano y mi sobrina. to see my brother and my niece. No había nada material a mi vista. There was nothing material in my sight. Todo perdió la importancia y el sentido. Everything lost importance and sense. No hubo nada material que quise en ese momento. I didn't want anything material at that moment. Quería lo simple, quería disfrutar lo simple. I wanted the simple things and enjoy the simple things. El amor de los que amo, escuchar su voz una vez más. The love of the people that I love and listen to their voice one more time. Dejemos de comprometer lo real y verdadero por lo pasajero y superficial. Let's stop compromising the real with whatever is fleeting. El tiempo no se recupera. You don't get time back. Estás engañándote a ti mismo You're lying to yourself y estás viviendo una mentira. and you're living a lie. No hay gloria en el sacrificio del tiempo. There's no glory in sacrificing time. No hay salario suficiente que pueda comprar la graduación de tus hijos. There's not enough salary that could buy your kid's graduation. No hay salario suficiente que pueda comprar la visita de mamá o la llamada de papá. There's not enough salary to cover for your mom's visit or your dad's call. Hoy solo quiero hacerte un llamado a que te detengas y pienses. I want to call you today to stop and think Y que comiences a disfrutar de lo simple. and to start enjoying the simple things. Disfruta de lo hermoso de la risa de tus hijos, Enjoy the laughter of your kids, de sus abrazos, de sus conversaciones. their hugs, their conversations. Que disfrute de tu esposo, de tu esposa. Enjoy your wife, your husband. Mira su sonrisa y disfruta su presencia. Look at their smile and enjoy their presence. Disfruta tus pies Enjoy your feet. y camina, sal afuera y siente el calor, Walk outside and enjoy the heat. siente la brisa. Feel the breeze. Sal y disfruta de la lluvia. Go out and enjoy the rain. Tómate un día libre. Take a day off. Visita a tus padres. Visit your parents. Regala un desayuno a un desconocido. Give someone a breakfast. Siéntate a comer tranquilo sin celular. Sit down and eat without a cell phone. Disfruta el aire de tus pulmones. Enjoy the air in your lungs. Disfruta el agua caliente de tu ducha. Enjoy the hot water coming out of your shower. Bébete un café tranquilo. Drink a coffee in peace. Sí, señor. Cómete un buen steak de Texas Roadhouse. Eat a steak from Texas Roadhouse. Y aprovecha los panecitos que son la vida. And enjoy the little bread that they're so delicious. Disfruta de tus amigos Enjoy your friends y déjales saber lo importantes que son para ti. and let them know how important they are for you. Mañana ve al trabajo y disfruta de tus compañeros. Go to work tomorrow and enjoy your co-workers. Disfruta hasta del que no te cae muy bien. Even enjoy the one you don't like too much. Agradécele a Dios que tienes la fuerza de ganarte el pan. Be grateful to God because you have the strength to work. Agradece a Dios por todo, porque sé en lo simple y en lo complicado, Thank God for everything because even in the complicated or the simple, en la prueba y en la alegría, Él siempre estará contigo. in the joy and the trial, He will always be with you. En Eclesiastés 13, versículo 12 dice: yo sé que nada hay mejor para el hombre que alegrarse y hacer el bien mientras viva. Y sé también que es un don de Dios que el hombre coma o beba y disfrute de todos sus afanes. I know that there is nothing better for people than to be happy and to do good while they live, that each of them may eat and drink and find satisfaction in all their toil. This is the gift of God. Hoy lo único que yo quería era concientizarte. Today I just wanted to bring something to your conscience. He tenido tanta gente las últimas 2 semanas
hablando de esto en mi oficina. I've had so many people the last 2 weeks talking about this in my office. Generalmente siento que Dios me habla a través de mis clientes. Generally, I feel that God talks to me through my clients. Y hay veces que yo le digo al Señor, yo creo que tú me estás dando un mensaje para la iglesia. And sometimes I say to the Lord, I think you're giving me a message for church. Y primeramente recuerdo que le decía a uno de mis clientes, And I remember I told one of my clients, ¿qué es para ti la felicidad? what is happiness for you? No hubo uno que hiciera, wow, All of them did, wow. qué pregunta más difícil. That is a very difficult question. Ahora te quiero preguntar a ti, Now I want to ask you, ¿qué es felicidad para ti? what is happiness for you? Dice la palabra que donde está tu tesoro, allí estará ¿qué? Tu corazón. The word says that where your treasure is where your heart's going to be. Y la palabra dice que no hagamos tesoro donde ni el orín ni la polilla corroen, And the word says for us to not build treasures where it could be corrupted, sino que hagamos tesoro allá arriba en los cielos. but in heaven. Te invito a que inclines tu rostro y vamos a orar. Let's bow our heads and pray. Padre Celestial, te doy las gracias.